Oh non! Ma peluche est toute déchirée. Dire qu'on venait à peine de l'acheter, c'est dommage. Même si j'essaie de la repriser, la couture se verra trop. On ne peut plus rien faire pour elle. Et si on allait t'en acheter une nouvelle, ma chérie? Je peux avoir un petit chat cette fois? Oui, tout ce que tu voudras. Plus un jet! T'as rien à faire là! Cette zone est réservée au personnel habilité. T'es qui, toi? Je te reconnais, t'es le vandale de la décharge! Le sale petit délinquant de la plèbe qui souille notre belle cité en pillant ses poubelles! Pas vrai? N'essaie même pas de résister! C'est bûché! C'est dégueulasse! Hé, reviens! Ne laissez pas filer! Rapide, le gosse! Envoie, gamin! Il est parti par là! On peut pas le laisser filer! Trouvez-le! Coûte que coûte! Bande de gros bouffons. Je vandalise rien du tout. Faut vraiment être con. Hé, t'as entendu la dernière? Un voleur a été surpris à la décharge hier soir. Oh, tu rigoles? Mais qu'est-ce qui peut pousser quelqu'un à voler des déchets? C'est stupide. Faut pas chercher à comprendre la plèbe. Tiens, en parlant de la plèbe, regarde-moi ça. Une vraie poubelle ambulante, celui-là. Si seulement il pouvait arrêter de venir se promener chez nous. Apparemment, toute la ville ne fait que parler de ça. Du vandale? Celui qui fouille les poubelles? Ouais, il a encore remis ça. Il ferait mieux d'arrêter les conneries. À cause de lui, on va encore plus avoir les apôtres au cul. Rudo! T'es encore parti fouiller les poubelles des riches? Ah, Chihuahua? Tu pourrais être plus prudent. Tu sais bien que les Célestiens ne plaisantent pas avec le vol d'ordures. On ne sait pas de quoi ils seraient capables s'ils te mettaient la main dessus. Pourquoi tu t'obstines à piller leur décharge? Ils jettent n'importe quoi. Je trouve toujours plein d'objets à peine abîmés. Ça me fait de la peine de voir autant de gâchis. Puis ça me permet de me faire un peu d'argent. C'est vrai, j'oubliais à quel point tu aimes les ordures. Mais non, aimer, c'est un peu fort comme mot. Pouah, ça blaire par ici, déjà que le quartier sent pas la rose. On peut tous deviner pourquoi ça empeste encore plus par ici. Tiens, qu'est-ce que tu fais là, Chihuahua? C'est pas tes affaires.
Si tu restes là, tu vas finir par sentir aussi mauvais que lui. Qu'est-ce que tu racontes? Me dis pas que t'as pas remarqué. Il porte toujours ces gants miteux qui schlinguent à des kilomètres. Je suis sûr que si tu les effleures, t'attrapes la gale direct. Personne va lui racheter ses dos, basse bouffon. Encore moins s'il y a posé les mains. Tu les as déjà vus, Chihuahua? Il fait bien de les cacher sous ses gants. Elle file la gerbe, je te jure. Qu'est-ce que ça peut te faire? Tu nous as vus? On est tous pareils. Pareil? Mon cul, ouais. Tu ferais mieux d'arrêter de traîner avec ce type. On peut pas lui faire confiance, c'est le fils d'un assassin. Tu savais qu'à la base, ce beau bidonville avait été créé pour y jeter les malfrats en tout genre? Si c'est vrai, on serait tous des descendants de criminels. Alors on fait tous des efforts pour se tenir à carreau, à jamais faire un pet de travers, on trime pour gagner notre croûte comme des honnêtes gens. Et tout ça pourquoi? Pour que son connard de daron vienne tout gâcher en butant plein de gens. À cause de lui, c'est retour à la case départ. Alors si tu continues à le fréquenter, ta réputation va en prendre un sacré coup. Tu vois, j'ai raison. Il a un regard de tueur, c'est dans ses gènes. Tel père, tel fils, on t'aura prévenu, Chihuahua. Lui, c'est sûr, il va finir par buter quelqu'un un jour. Gros taré! T'en sais rien du con. Ils savent plus quoi raconter, ceux-là. Moi, je sais que t'as rien d'un meurtrier. Que tout ça, c'est des bêtises. T'es quelqu'un de bien, je te vois mal suivre les traces de ton père. Ouais, tu trouves? Merci, c'est gentil. Oh! Elle est trop mignonne, cette peluche. J'adore. T'as caché la couture avec un foulard? T'es quand même vachement doué, mine de rien. Quand je l'ai vue, j'ai su qu'elle te plairait. Ah bon? Mais, tu peux pas l'acheter, elle est pas à vendre. Parce qu'en fait... Pour tout te dire, j'avais prévu de... Tu viens, tu vois? J'arrive, maman. Qu'est-ce que tu fabriques? Dépêche-toi, il faut qu'on rentre. À la prochaine, Rudo. Ça suffit, je t'ai déjà dit d'arrêter de parler à ce garçon. Mais pourquoi? C'est moi, je suis rentré. Mais tu peux pas l'acheter, elle est pas à vendre. Parce qu'en fait, pour te dire, tu sais tellement pas draguer. T'es sérieux, Recto? Tu t'amuses à m'espionner maintenant? Ça Faut se fait que t'arrêtes pas! de tourner autour du pot comme ça. Vas-y, Franco. Mais bon, c'est pas le sujet. Parlons plutôt de ta petite escapade d'hier. T'as encore volé des ordures, il paraît. Bon, écoute. C'est gentil de vouloir ramener un peu d'argent, mais je préfère que t'arrêtes de risquer ta peau pour si peu. T'es qu'un gamin, laisse-moi gérer les finances du foyer. Je risque pas ma peau. Personne m'avait jamais grillé jusque-là. Tu paniques pour rien. Mais hier soir, tu t'es fait choper, non? Je sais très bien ce qui se passe dans ta petite tête. Tu veux faire ta part parce qu'on n'est pas liés par le sang. Mais on est une famille, tu sais. Alors arrête un peu de faire comme si t'avais une dette envers moi, ok? C'est pas ça. J'ai été abandonné tout bébé, mais tu m'as recueilli et tu m'as élevé comme un fils. C'est pas une question d'avoir une dette. Je veux juste pas passer pour un ingrat. Ben ça alors. Chihuahua aurait fondu si tu lui avais fait un petit discours tout mignon comme ça. Quoi? Arrête de tout ramener à Chihuahua, on parlait pas d'elle, là! Hein? Bah tu t'es blessé hier soir? Tu t'es pris une balle? N'importe quoi! C'est rien du tout, je te jure! Allez, remonte ta manche. De toute façon, je dois changer les bandages sur tes mains, alors montre. Enlève tes gants. Faut que t'arrêtes d'aller à la décharge, ok? Tu t'en tireras pas à si bon compte la prochaine fois. Franchement, ça va. Ça pique un peu, mais c'est rien. Surtout comparé à ce que mon père m'a laissé pour tout héritage. Les auteurs des crimes les plus graves sont condamnés à être jetés dans la fosse, sans autre forme de procès. Cette loi a été établie dès la fondation de la cité il y a fort longtemps. Est-ce que j'ai besoin de te rappeler que c'est comme ça que ton père a fini? N'oublie jamais ça. Prends soin de toi et de ce qui t'est précieux. C'est tout ce qui compte. De toute façon, ce monde est trop pourri pour t'autoriser plus. J'ai toujours eu les mains bousillées, couleur putréfaction. Parfois, je me mange des crises de douleur bien violentes. Et je vois bien le dégoût dans les yeux des passants quand ils s'aperçoivent mes blessures. Quand j'étais tout gamin, ce genre de réaction m'atteignait beaucoup. Le jour où il l'a remarqué, Recto m'a offert cette paire de gants.
Ils étaient déjà dans un sale état à l'époque. Mais avec eux, la douleur s'est estompée. Ce qui explique pourquoi je me sens redevable. Un dernier conseil, Rudo. Tu devrais te dépêcher de déclarer ta flamme à Chihuahua, sinon quelqu'un va te couper l'herbe sous le pied. Elle doit avoir du succès. Offre-lui ton cadeau demain et fais-lui un petit bisou. Mais t'es malade! Il commence vraiment à être lourd, là. Si tu te dégonfles, tu seras privé de dîner. Arrête de forcer, ça se fait pas. Ah, ça va, tout ce que je veux, c'est éviter d'avoir des regrets. Et arrête un peu de tirer la gueule, tu vas lui faire peur. Un petit sourire, ça peut changer la donne. Allez, un petit effort, oui, va lui tirer les couilles, ça continue, lâche-toi. Si t'arrives pas à trouver la force de sourire par toi-même, t'as qu'à t'imaginer que t'es quelqu'un d'autre. Parfois dans la vie, faut savoir jouer un rôle. Il réfléchit pas avant de l'ouvrir ou quoi? C'est pas un pauvre sourire qui va rattraper mon regard de tueur. Quel gros forceur, sérieux. À cette heure-ci, Chihuahua est peut-être encore chez elle. On raconte que la fosse n'est rien d'autre qu'une immense décharge. Une fois collectés, les déchets de la cité y sont jetés. Et c'est pareil pour les criminels. Tout ce dont on veut se débarrasser finit dans la fosse. Mon père s'est fait engloutir par ces ténèbres. Enfin, il paraît. Je me demande ce qui leur arrive à ceux qui sont tombés. Il jette encore un criminel aujourd'hui. Faut croire. Hein? Salut, Rudo. Chihuahua? C'est bizarre de te voir ici. On ne te voit pas souvent traîner dans cette partie de la ville. C'est que... En fait, si je suis là... Non, rien. En même temps, je comprends. La vue est pas géniale chez nous. Pour des tas de raisons. On a tous plus ou moins la même vue dans tous les quartiers du bidonville, non? J'ai entendu dire que s'ils avaient construit le bidonville au bord du gouffre, c'était pour que chaque jugement puisse servir d'avertissement. C'est terrible de nous infliger ça. Aucun habitant du bidonville ne peut échapper à ces exécutions, même ceux qui préféraient ne pas y assister. Dis, Rudo. Hein? Tu pourrais arrêter tes escapades? Je veux pas que tu sois jeté dans la fosse. Je sais bien qu'il y a des tas d'objets qui ne méritent pas d'être jetés avec le reste des ordures. Mais le plus gros gâchis dans tout ça, ce serait que tu te fasses pincer. Il serait capable de te jeter dans la fosse pour ça, même si tu ne fais de mal à personne. Recto m'a dit la même chose. Il a bien raison. Lui aussi, il doit beaucoup tenir à toi pour se faire autant de soucis. Lui tenir à moi? Attends, t'as dit lui aussi? Mais alors... Hein? Non, c'est pas ce que je voulais dire. Tu vois, en fait, c'est que... Comment dire? Tout va bien, Rudo? Attends, je reconnais cette peluche. Oui, alors en fait, quand je l'ai vue, je me suis dit qu'il y avait de grandes chances qu'elle puisse te plaire et... T'en voudras peut-être pas vu qu'elle vient de la décharge. Mais je me suis dit qu'elle serait plus heureuse avec toi qu'à rester seule au milieu des déchets, là où elle a été abandonnée. Alors voilà. Tiens. Elle est trop mignonne. J'en prendrai soin, promis. Il faut absolument que je raconte tout ça à Recto. J'ai trop hâte de voir la tronche qu'il va faire. Des apôtres? Qu'est-ce qu'ils fabriquent ici? Il s'est passé quelque chose, tu crois? Pas que je sache. Faut que je me grouille d'aller lui dire. Qu'est-ce que je raconte, moi? D'aller me vanter, plutôt. Mais on parle de Recto, là.
Il va forcément m'obliger à retourner pour lui faire une vraie déclaration. Je suis rentré. Tu vas pas en revenir? J'ai vu Chihuahua et... Ah, Rodo, c'était comment ta journée? Hé, connard! Qu'est-ce que tu fous? Vire tes sales pattes de recto! Oh. Tu vas où, là? Reviens, crevure! Tire-toi. Recto, tiens bon! Accroche-toi! Ne reste pas Pourquoi ici. Pourquoi il t'a fait ça? Bouge pas, je vais te sauver! Je te laisserai pas crever, t'entends? Rodo! Tire-toi d'ici. Je t'en supplie. Je compte sur toi pour changer ce monde de merde. Essaye de le rendre moins pourri. D'accord? Mais pourquoi? La voie est libre. Arrête de gigoter. Pris la main dans le sac, on t'arrête pour meurtre. Attendez! Non! Meurtre? Qu'est-ce que vous dites? Vous avez tout faux! J'ai rien fait, je vous jure! Pourquoi je ferais un truc pareil? Recto est pas encore mort! Dépêchez-vous de le soigner! Soigner quoi? C'est fini pour lui. Tu peux jouer la comédie autant que tu veux. Les preuves sont là. Regarde-toi. T'es recouvert du sang de ta victime. Mais je vous dis que c'est pas moi qui l'ai tué! Son meurtrier vient de prendre la fuite! Si vous vous dépêchez pas! Les tueurs n'ont pas le droit de parler. Mais je m'en bats! Écoutez-moi, Cours sérieux! toujours, ça sert à rien. Sale plébéien de merde. Mais puisque je vous dis que je suis pas votre gars, c'est une putain de blague! Vous avez entendu? Rudo a fini par buter quelqu'un, c'était sûr. C'est pas n'importe qui en plus, son père adoptif. Putain, on aurait dû s'occuper de son cas nous-mêmes. Jeune homme, par cet acte haineux, tu as souillé la pureté de notre belle et sainte terre. Non content de piller nos décharges et de vandaliser les rues de notre cité, tu as commis le crime le plus odieux qui soit, le meurtre de l'un de tes concitoyens. Certes, il ne s'agissait là que d'un vulgaire plébéien. Mais un meurtre reste un meurtre, et ceux qui les commettent perdent le droit de fouler cette terre sans délai et pour l'éternité. Tu es donc condamné à la peine capitale. Les déchets dans la fosse! Les déchets dans la fosse! Il est écrit que toutes les souillures de notre cité seront englouties par la fosse. C'est quoi ce bordel? Comment on a pu en arriver là? Il se trompe. J'ai rien fait, moi. Je vous en supplie. Écoutez-moi. Pourquoi personne me défend? Chihuahua! Recto s'est fait buter sous mes yeux! Je t'en supplie! Reprends son assassin! J'ai cru que t'étais différent. Mais ils avaient raison. En fin de compte, t'es comme ton père. Les déchets dans la fosse! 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 Les seuls déchets que je vois ici, c'est vous. Vous êtes tous que des tas de merde qui obéissent sans se poser aucune question. Vous avez beau avoir des yeux et des oreilles. Vous voyez et vous entendez que dalle, en fait. Vous êtes que des coquilles vides. Vous là, tout ce temps que vous êtes. Ce mec...
finirez tous en enfer. Je vous promets qu'un jour, vous les humains, je vais tous vous buter! Je suis pas mort. Je suis où? Oh putain, ça schlingue. La vache. C'est quoi cet endroit? Mais non. Ils m'ont jeté dans la fosse. On nous a toujours raconté que la fosse n'était qu'une immense décharge. Que les poubelles, les humains, tous les rebuts quels qu'ils soient, finissaient jetés dans la fosse. Et c'est pas qu'une simple décharge. C'est l'enfer.俺が死なねえが